hommikust! Tere tulemast kuulama pühapäeva hommikukohvi koos Heike ja Kaiga. Tere hommikust, Kai! Tere sulle, Heike! Ma olen nii põnevil meie tänase hommikukohvi külalise üle, et kui sa Eevalt nüüd saad endale panna pildi seal tagasi ja hääle, siis me saame hakata ka rääkima. Kuidas sul, Heike, läheb? Kuidas sa tunned ennast? Kuule, nüüd juba päris hästi, et ütlen võib-olla siia ka, et 112. hommikukohvi on meil siis täna. Tere hommikust, Eevalt! Ja tere hästi ilusat hommikut teile! Tere. Ja muidugi kõigile, kes meiega koos seda kohvi täna hommikust joovad siis. Või teed! Aga kui sa oled meid tulnud kuulama, siis ütle meile tere hommikust ja ütle ikka, kust kohas sa meid kuuled ja vaatad. Ja kindlasti pane meile siit laivi alt jaga nuppu ja jaga seda laivi ka oma sõprade tuttavatega, kes võib olla huvitatud kuulda, mida me täna hommikul siis põnevat räägime. Kus kohast ma siis räägin? Oma kodus olen Mustamäel. Kadaka. Ei ole kadaks. Männi pargi kõrval siit siukene. Oma väike elamine mul siin on ja nii mul ongi siin see elu. Igal juhul minul on Eevald väga hea meel, et sa tulid meil ka rääkima, kui Heike tegi ettepaneku, et kuulge kutsuks Eevaldi rääkimist, mis on issan, miks mitte, et tahaks kohe rääkida šamaaniga ja kuulda seda kõike lugu, aga meil on ennem selle küsimus ka, et kas sa jood hommikul kohvi, kui jah, siis kuidas? Joon ikka ja kohvi sisse ma panen ka pässikut, et mul on siukene hea sõber Kalju rästikupesast, et tema valmistatud pässikut panen ka veel sinna juurde. Seda võib ka niisama soojalt juua kohvi asemelgi. Et selline see kohvi mul on, tervislik kohvi. Aga muidugi... Must kohvi ja pässik sisse? Jaa, isegi võib ju seda pässikut, kui ise kodus teed poti sees, siis võtadki, panedki sealt paar kulvitäit kohe sinna kohvi sisse, väga hea maitsed. Aga rääkinud siis... nendele, kes ei saa aru, mis on pässik, mis asi see on? Pässik on kase käsne, see, mis puu küll, ta on nagu see, ta on tegelikult on ju nagu kasele haigus ikkagi. Puu sureb ära peale seda, mida väga haigeks jääb ja kukub alla ja pässikut tuleb, kes korjab, siis kindlasti see peab olema elav puu, et mitte mingi juhul ei tohi võtta seda pässikut maha kukub puu küljest. Ja kuidas pässikut ära tunda, siis et tal on siukene pruun, selline tihe mass on seal see. Mõned ajavad segamini selle pässiku ja kasetoht, mis on siukene puitunud osa sees. Kaks eri asja välja näevad küll ühte moodi, aga üks on selline metsakohvi ja teine on lihtsalt, nagu öelda, selline oksa ja puitunud osa sees. Väga põnev. Aga soovitan väga seda juua, et mitte selle jaoks, et kui ma nüüd juba haigeks olen jäänud, siis hakkan pässikut jooma. Seda võibki juua selle jaoks, et see haigeks ei jääks. Tugetab immuunsust, jah? Jah, absoluutselt. Ja noh, on ju teisi igasuguseid looduslikke vägevaid taimi ju veel meil siin Eestis, et üks on ju hästi suur ja tugev on tedremarana juur, et ma mõtlesingi, et ma võtan siin, teen siis selle hommikuse rituaali ka ära, et siin sees on tedremarana juure leotis, et seda siis võtta nagu öelda enda terviseks ja teie terviseks ka. Võtan kohviga siis. Kuna aga Eevald, ennem kui me sinu loo juurde läheme, siis tegelikult meil on kõigile kuulajatele ka üllatus. Sinul tuli, kas 2018 aastal tuli sinul raamat väljaks? Jaa. Siis kui
tuleproov käis, siis oligi ju niimoodi, et seal lõpus küsiti Eeva, kas sa tahad raamat, kas sa saaksid raamat ka kirjutada või võiksid või. Ja siis ma ütlesin, aga ma ju kirjutan juba, et ta mul olemas ainult tuleb kaante vahele panna ja nii ta läkski. Ja täna hommikul siis on kõigil meie kuulajatel võimalus endale Evaldi raamat võita võib öelda. Või ühel kuulajal, kõigil kuulajatel ja on võimalus võita, et ühe raamatu loosime välja. Ja ma võin nii palju öelda, et mina vaatasin, et raamatud on kõik läbi müüdud. Ja neid ei ole. Tegelikult raamatupoodidest enam sa ei saa. Nii et, neid trükiti 3600 ja nüüd on viimased 100 raamatut on minu käes. Ma ostsin nad välja. Nii et kes täna hommikul ei võida, aga ikkagi sooviks endale osta, siis võib Evaldile otse kirjutada, et äkki ta on nõus loovutama mõne. Jah, need ongi, ma ostsin nad välja just sellepärast, et teha kingitusi, et poest need enam ei saa. Ja. Nii, aga see, kellele me selle nüüd tasuta anname, siis oluline on, et sul ei ole veel seda raamatut. Ja siis kirjuta hästi lihtne, me nii lihtsalt asja pole soovinud, et te kirjutate, et soovin Evaldi raamatut. Kui sa seda veel ei ole, kirjuta siia meie video alla, soovin Evaldi raamatut ja siis kuskil, ütleme 40 minuti pärast, natuke enne kella 11, me siis loosime välja ühe õnneliku, kes saab selle raamatu. Evald paneb sulle selle pakki automaati teele. Võibolla kirjutab mingi pühenduse ka veel sisse, eks? No ikka, pühendus ka. Ja. Tegeb asja juurde. Ennem kui me läheme päris sinu loo juurde, siis ma küsiks sedasi, et kes sa oled praegu ja millega sa praegusel hetkel tegeled? Et võibolla meil on siin kuulajad, kes ei tea, kes on Evald Kotkasulg. Et kes sa oled ja millega sa tegeled? Millega ma tegelen? Või mul on palju asju, millega ma tegelen. Peale selle, noh, samaanitöö on selline minu misiooni töö, et ega samaaniks ei saa lihtsalt niimoodi, et ostan omale trummi ja panen sinna suled ja sabad külge ja kukun seda taguma, eks ole, et nüüd olengi samaan valmis. Selleks tuleb kasvada, selleks tuleb õppida ja noh, samaani töö ei ole ju mitte ainult inimeste tervendamine. See on üks väike osake seal. Et sinna juurde käivad ju kõik igasugused rituaalsed toimingud, palved igakuised, mis on täiskuurituaalid. Ja peale selle on veel käin ka matuseid tegemas. Poismeeste õhtuite ka see oli väga, väga äge, mis taevaskohas sai tehtud pulmad. On ka sünnipäeva üritusele kutsutud, et ka sellised igapäevase elu kaasa aitamise selline missioon on sinna juurde veel. Noh, seal see, ütleme, haigustega tegelemine, see on võibolla kõige raskem. Et vastutus on ka selline individuaalne abi inimestele, kes on seal, kas on leinas või milleski muu, nõnda öelda, hinge osake on seal katki läinud mõnes mures või vaevas. Et ka nendele tuleb leida lahendus, mitte inimestele hirmu sisse anda, et üks ole, tuleb samaani juurde ja samaani ütleb, et oh, sul on siin kolme põlve needus peal või midagi siukest. Seda ma kindlasti ei tee, mitte kunagi. Sest inimene tuleb ju minu juurde abi saama, mitte seda, et ma talle mingit hirmu või haigust hakkan talle juurde ütlema või tegema. Kõige parem on see, kui inimene läheb ära, on naeratus näol. Ja mõne aja pärast täna teevad, aitäh, näed. Minuga ongi kõik hästi. Siin alles hiljuti üks naisterahvas Mulgimaalt käis
ja nüüd tuli tänava, et näed, mul ongi pere koos, tal oli pojaga, oli probleemid. Nüüd nad on ilusti koos ja sellel. Võt, et see töö on hästi suur ja lai, suure vastutusega. Et iga töö, mis ma teen, on vastutus taga. Võt. Aitäh sulle ja ikkagi veel tänan, et sa tulid meile siia rääkima. Mina tahan ühest asjast natuke paremini aru saada. Ma kohe, kui sa ütlesid jah, et sa tuled siia täna hommikul meiega vestlema, siis mina uurisin natuke veel lähemalt, mis see šamaan on, sest ma olen ka varem seda uurinud, see on selline uudisimu mul olnud. Ja nüüd ma täitsa loen korra Wikipediast ette, sest et vaatame korra, mis sina veel selle kohta ütled, et kes siis on šamaan on. Ja siin ütleb, et see on traditsionaal kultuuris inimene, kellel usutakse olevat võime meele rännakuteks ning väe ja teadmiste toomiseks, et neid enda ja teiste heaks kasutada. Ja tegelikult seda sa ka kirjeldasid, kuidas sa aitad inimesi on ju. Ja siin ütleb, et šamaan on pärit Siberis kõneldavast evengi keelest ja tähendab teadjat. Ehk siis nad suudavad transi seisundis ühetust võtta vaimudega, vaimude maailma, elavate maailmaga siis ühendada ja suudavad endasse vaime koguda ise vaimudeks kehastuda. Räägi, sina näed seda, et sa oled šamaan. Jaa, see just see, ütleme, šamaani rännakud, mis ma siin teen inimestega, on ju väga-väga erilised. Et ma ei anna kellegile mingit seent või mingit jooki või mingit tubakat, et ta meeled nagu öelda kuskile mujale läheksid. Et kõik on puhas, absoluutselt puhas. Ja need ilusad toredad šamaani rännakud, mis siin just jaanuari kuuses toimuvad, need huntidega jooksmised, need rännakud, et see, mida inimesed, nagu öelda, nad ei saa ise ka aru, et kas see on nüüd päriselt või kas ma olengi hunt või kas ma nüüd sünnitangi hundi kutsikaid või kas ma imetan neid kutsikaid või siin üks poiss, kes põles ja uppus vette ära ja siis lendas ülesse taevasse kõrgele ja maandus uuesti maha, muutudes uuesti maaks, eks ole. Et šamaani rännakud on minu tööriistadega, mis ma siis teen oma helide, oma palvetega, eks ole, kui me läheme, siis me päästame ära, kutsume nõnda öelda nelja ilmakaare väed kohale, ka ürgema ja ürgisa ja loomulikult ka hundid. Et hunt on mul nüüd olnud viimased 3 aastat on olnud selline saatja loom, tervendaja loom, kellega on hea koostööd teha. Tänu temale ma nagu öelda avastasin ise endas selle haistmismeele, sest hunt peab tundma lõhna, haiguse lõhna, eks ole. See on siukene, noh, oleneb haigustest, oleneb kohtadest. Et noh, see on päris mõnikord ajab ennast ka oksendama või noh, tuleb isegi siukest musta rõga välja tulnud. Et see lihtne ei ole, see tervenduse töö. Aga noh, mida rohkem sa seda teed, seda rohkem sa õpid tunnetama nii käte kui nina, eks ole. Et see on suur töö. Seda ei õpi nõnda öelda. Ma ei saa ka oma õpilasele seda õpetada, et sa pead tundma lõhna. See on täitsa individuaalne, kuidas keegi areneb. Siin on igal juhul väga põnev kuulata, Evald, aga mina juba täiega tahaks teada seda lugu, kuidas sinust sai šamaan. Läheme ajas tagasi. Kas see oli juba sul nii-öelda lapsepõlves, sa teadsid, et sina nüüd, et sul on erilised mingid anded või või sa teadsid juba, et sa oled šamaan või tuli see sul hilisemas eluetapis, et kuidas see teekond sinu jaoks algas? Algas, ma arvan, et kui ma olin 2,5-aastane, ma olin haigeks.
vanaema juures oli seda teeseent, tahtsin juua saada ja mul anti seda teeseent juua. Aga minu organism ei võtnud seda vastu. Tekis soolte põletik ja peale selle veel kahepoolne kopsupõletik ja siis sattusin haiglasse ja siis ma käisin ära. Ja tänu sellele juudi arstile, kes nagu öelda leidis mind seal voodist ja äratas mind ellu, et ma olen temale väga-väga tänulik ja ma olen teda hiljemgi täna, eks ole, selle elu eest. Et see oli see esimene selline võib-olla esimene lülitus võib-olla sinna teise ilma korra. See tagasi tulek, see on mul meeles. Et see oli selline spiraal, mida mööda ma alla tulin ja siis sealt visati välja. No võt, see oli lapsed ja või noh, kui ma väike olen. Aga ütleme sellised esimesed mälestused siukestest trikkidest, mis sai koolis tehtud, tüdrukutele sai käed peale pandud, tüdrukutele pea suri, siis ma läge oli väge. Et selline kätega töötamine või tunnetamine toovorda oli, aga ega mina tead, mis asi see on, eks ole. Ja muidugi hästi palju ikkagi see, need suvised ajad vanaema juures Nelijärvel, kus enamus aja saigi metsas oldud ja vanaema tegi seal igakuseid metsataime teesid ja asju, et ja siis me vanaemaga vahest keerutasime taldrekut ja rääkisime vanaisaga juttu ja vanaisa koera nägime ja tegime. Et selline huvi sellele kättesaamatule asjale oli muidugi, et noh. Aga jah, siis tuli aasta 2000, ütleme jah, kuskil niimoodi. Kui mul oli endal väga-väga raske olukord, keeruline olukord, kus ma läksin reikit õppima, et ise ennastki aidata. Ema oli mul ka reiki tegija ja kaardipanija. Läksin reikit õppima ja mul olid väga head kaaslased ja väga hea õpetaja Leili Terts, kus siis hakkas nagu öelda, kõik kuidagi lahti jooks. Esimene plaks oli muidugi see, kui ma olin, siis ma veel reikit ei õppinud, aga reiki nendel õpetajatel oli selline koos seminar ühes koolimajas ja mina olin emale lihtsalt autojuht ja istusin seal koridoris ja võt, siis ma tundsin, kuidas nagu oleks nael pähe löönud ja selline valge fontään lendas välja, ma ei saanud ise ka aru, mis see nüüd toimub. Võt, siis ma läksin ja reikit õppima. Õppisin siis tegin kuni kolmandani välja ilusti kõik. Väga äge aeg oli toovad. Siis me käisime Lotsu kelbis ju iga, minu mõelest, kas me iga nädal käisime või oli kuus korra saime seal kokku reiki tegijad. Ja siis me tegime teine teisele reikid ja siis me nõnda öelda ka saatsime reikid kellegile. Keegi pani mul mootoratta käib vahe. Et kõik see reiki praktika, mis tookord sai tehtud, see ka ju järjest arendas ja arendas. Kuni tuli selline aeg kätte, kus pakuti mulle, et sa õpeta ise, et sa oled nii tubli, et me teeme sulle meistri õpetaja enda öelda tiitli anname sulle. Aga ja ma olin juba valmis minema, aga siis ma sain aru sellest, et aga miks ma lähen õpetajaks? Kui ma lähen õpetajaks, siis ma pean ju hakkama teisi ka õpetama. Ma pean edasi õpetama.
Sest kui ma võtan selle õpetaja tiitli, okei, teen ära, aga ma ei lähe edasi. Ma ei õpeta omale õpilasi välja. Siis ma ju lõhun selle õpetajate liini, panen nagu öelda kinni. Minust edasi enam midagi ei lähe. Et sellepärast ma ei läinudki õpetajaks. Ja siis juhtus selline lugu, et Dagmar, ka meil üks reiki kaaslane mul ja väga, väga tore inimene. Tema ütles, et teevad, sa pead minema indiaani laagrisse. No läksingi indiaani laagrisse siis. Ja sealt hakkas nõnda öelda see lääne maailma või meie enda kodu, kuda öelda siis tervendajate ja teadjameeste selline õpihuvi. Hakkasin uurima Vigala Sassi raamatut ja Kastaneda raamatuid ja Püha Puu oli esimene raamat, kus ma hakkasingi siis õppima seda nõnda öelda tule ja õhu ja vee ja maa väges. Ja selleks, et need asjad omale selgeks teha, mis asjad need siis on, tegingi läbi 4 ilmakaare vägede õppetunnid, mis ongi siis, et kui sa tahad idaväega saada ühendust, paremat ühendust, eks ole, päikese ja tule ja ürg emaga, et siis lähedki hommikul päikese tõusuga, lähed siis mere, vaatad seda päikese tõusu. Ja see, mis ma tookord nägin, ma küll filmisin läbi videokaamera seda, aga päike tõusis püramiidis. Valguse kiired, mis päikese peal on, see on see optiline küll, aga ongi püramiidi sees. See on minu jaoks nii suur avastus, et püramiidi sees tuleb päike välja. Ja need kiired, päikese kiired lähevad järjest laiemaks maa peal. Et päike hoiabki meid nõnda öelda nagu oma kiirte oma püramiidi sees, mis kogu aeg annab meile. Niimoodi. Ja siis samapäeva õhtul saab siis teha ka lääne ilmakaare väestamise rituaali, kus siis päev lõpeb, eks ole, seal on õhk. Õhk on ühendus ka siis ürgisaga ja õhk on meie jaoks ka hing, kus siis hing läheb ka välja. Hing tuleb, hing läheb. Õhuväeg on hästi palju ühendus ka hingemaailma. Selle tegin ära. Siis tegin ära ka lõunaväe. Ehk siis seal on vesi ja lõunaväega väestamise rituaali pead tegema keskpäeva. Siis kui kell on 12 päike, niimoodi üleval, et siis otsidki looduses kuskil mõne ilusa koha. Ja hea on, kui seal on ka mingi suur kivi, maakivi, kus sa siis saad minna sinna kivi sisse. Vaata, mis seal kivi sees on. Et saad koelda ühendus selle. Ja neljaseks olevad siis üleval põhjas nõnda ka maavägi, aga seda ühendust tuleb teha siis täis kuu aeg. Et võt kõik need rituaalsed toimingud oma õppe alguses tegin vaikselt läbi ja tegin ka omale sellise mõtte või palve üles, et ma pean käima ka kõik need 4 ilmakaart läbi. Nii idas kui lõunas ja läänes ja põhjas. Nüüd ma olen need 4 ilmakaart ka nõnda ta läbi käinud ja saanud ka siis otseselt siis nõnda öelda. Ütleme, kui ma käisin ida pool seal kõigepealt Altais üleval mägedes platoo koki peal. Mis oli minu jaoks selline püha paik, kus on siis Altai printsess maet. Ma läksingi ürg emale külla. Siis
lõunas kõige kaugem punkt oli Austraalia. Seal käisin ka ära lõuna risti all. Tegin ka seal oma selle kohtumise, reaalse kohtumise siis seal. Ja põhjas käisin ära siis nii kaugel Islandil. Island oli kõige kaugem koht. Praegu seal kõige kaugem, kus maa elab. Võtta seal on ju, Island on terve see Islandi pind on soe ja seal vulkaanid ja seal on ka kahe maailma osa, Euroopa ja Ameerika mandri osa see lõike koht, eks ole. See oli siis nõnda see põhjapoolne. Ja nüüd selle aasta või eelmise aasta sügisel sai siis Ameerikas ära käinud. Ameerika on ürgisade maa. Et käisingi ja Grand Canyonis ja seal oli ka üks matusetseremoonia. Üks Eesti tüdruk Merle matused olid seal. Ka kutsuti mind välja, et seal sai ka see ära teinud. Ja Ameerika reisu nii palju reklaamiks, et seda varsti võib-olla televisioonis ka näha Ameerika värki. Ma võin jutustada palju, ma võin siin 2 tundi. Ma küsingi vahepeal, et sa hakkasid nüüd pihta, sellest said 2,5 ja sa jõudsid siia, mis eelmine aasta, aga kus on see koht, kus sa siis, kas pärast sa reiki õpinguid, sa said ühenduse ilmakaartega, mis, kus see koht nüüd on, et nüüd sa saad öelda, et sa oled šamaan. Kas selleks oli ka mingi rituaal, kuidas see oli? Tead, see on nüüd siuke asi, et ega šamaaniks sa ei saa niimoodi plõks. Just, jah. Ma arvan küll. Ma ütlen niimoodi, et minu jaoks võttis see aega vähemalt mingi 15, peaaegu 20 aastat. Võt nüüd ma olen, jah, praegu on aasta 2023. Ma alustasin oma teed 2002, eks ole. Ja võt nüüd ma, ütleme viimased, jah, ütleme seal tuleproovist saatest alates ka, ma olen rohkem pühendunud selle šamaani tööle ja asjadele. Sinna ma olen õppisin kogu aeg seda. Ja võt nüüd ma olen tõesti valmis õpetama, jutustama, kirjutama, abistama kõik. Et nüüd ma tunnen, et ma olen valmis ja see võtab aeg. Kus kohas, kui sa läksidki reikit õppima, kas sa kohe nagu sul oli sees selline see aha šamaan, et ma olen šamaan, ei olnud. Aga kus, kas sul on sellega ka lugu, et kus sulle tuli siis see, et aga nüüd ma olen šamaan või ma liigun selles suunas, et ma tahan olla šamaan? Jaa, ma tahan. Ma tahtsin, ütleme, võt see oligi kuskil 2014 võib-olla. Võt siis, kui ma käisin Lõuna-Uraalides, käisin mägedes ära kohtumas oma esivanematega. Ja võt siis ma tundsin seda, et jah, ma olen valmis. Ma olen valmis selleks, et et kõik see, mis ma teen, ma vastutan oma asjade eest ja noh, kuda öelda, ma olen noh, see ma ei oska sulle sellel küsimusel niimoodi otse öelda, et nüüd ma tundsin, et ma olen valmis. See tuleb ise enesest. Nii kaua sa õpid, kui ükskord. Jah, sul on trumm, sul on tööriistad. Sa pead õppima nende tööriistadega tööd tegema, austama neid, eks ole kõik. Et see on selline, see lihtsalt tuleb. See tuleb nagu öelda hingest, sa oled hingeliselt valmis. Su vaim on nii palju tööd teinud. Et jah, ma olen hingeliselt, olen nüüd küps. Ta ongi tegelikult selline protsess on ju. See on protsess, jah. Seda ei õpi aasta ja kahe, kolme. Kas sa saad siis öelda, et šamaan on ka nagu selgelt nägija?
Ja ikka. Okay. Aga ka selgelt nägemine on selline asi, mida osa inimesed kardab. Selgelt nägemine on su kaasa antud anne. Et jah, sa näed unes asju ette ja tunnetad, et võt näed, et midagi juhtub. Ja samas on ka see, et sa pead väga täpselt valima oma sõnu, mida sa räägid. Ka see on õppimine, et ära loobi neid sõnu niisama, kontrollima pead. Õpetus mulle, kui Rootsis ma olin tööl, Eesti tüdrukud tulid, koristajad olid nemad seal. Tuli redel käes, nad pühkisid seal tolmu ja ma ütlesin ühele, et vaata, et see alla ei puhu. Ja läks võib-olla 10 sekundit mööda kukkus redele pealt alla. Siis ma mõtlesin, et ma ei tohi niimoodi öelda. Ja see on ette nägemine. Eks ole, et näe, ma tunnen ette, et näed, sa kukud alla. Pigem tuleb seda kuidagi teist moodi väljendada või siis oota ära või aitada see redel sinna paika panna või kontrollida. Et see ette sõnamine, sa pead kontrollima oma asju. Ja miks mitte siis hoopis läinud, oidnud korra kinni see hetk. No võt, ma räägin. Nii ju see õppimine käib, eks? Niimoodi õpidki, iga asjaga, ka kõik need rituaalsed toimingud, ka need õpetavad iga kord midagi. No. Aga tuletame vahepeal meelde selle näitama raamatut uuesti, et me loosime ühele kuulele välja sinu raamatu Kotka sulle lend. Lend, just, siis ma see L-tähte ei näinud, mõtlesin, mis end. Ja Kotka sulle lend, just. Et kellel ei ole veel Evaldi raamatut, siis kirjuta meile siia video alle, et soovin Evaldi raamatut ja varsti loosime selle välja. Siis ma kirjutan siia, panen sulle pühenduse ja ma panen sulle siis ühe Kotka sulle, panen sulle ka siia raamatu järjehoidjaks. Küsime selle Kotka sulle kohta ka nüüd. Ja, täpselt. Saab siis küsida, ja arvasin. Kas Kotka sulle. Et võib-olla mitte päris raamatut ümber jutustama, võib-olla seal on kindlasti seal ka sellest juttu. Ja. Aga ära seda nagu aga ümber jutustama. Aga lihtsalt... et kus see nimi tuli või? Indiaanlased andsid mulle selle. See oligi seal indiaani laagris ükskord Kukerannas vist minu mõelest, kus siis... Mulle anti nimi lihtsalt see tallas nõnda öelda, ma ei tea miks ta mulle selle nime tookord andis, lihtsalt oligi seal oli nagu nimede pühitsemine, kahele mulle anti nimi Kotkasulg ja ühele väiksele poisile anti ka nimi. Ega ma tookord ei saanud aru, miks mul see nimi, aga nüüd ma saan küll aru, miks mulle anti nimi Kotkasulg. Et see ongi see, et ma nõnda öelda lendan mööda ilma ringi, panen teadmisi kirja, panen kohtun inimestega, räägin kõik, et see ongi see Kotka sulg. No. Kas siis on veel sul raamatut oodata mingi aeg? Tead, mul on umbes 2 raamatu jagu materjali siin arvutis sees, plus veel on plaan teha ka samani rännakutest raamat, kus inimesed kõik, mis on kogenud oma šamaani rännakud kirja pandud. Tahaks teha üks ägeda raamatu, kus iga rännaku jutu juures on ka pilt. Ma proovin maalida selle asja üles, et on jut ja pilt. Et see võtab aeg, aga tuleb. No. Väga super kuulda. Aga minul on üks asi veel, mis alati mind on. Nagu ma olen alati küsimus olnud ja tundub, et täna on hea sinu käest küsida kuu kohta, et sa ka tõid välja selle täiskuu, siis räägitakse kuu loomise ajast
Ja on ka minul see seos sellega. Samas olen ka kohanud inimesi, kes on öelnud, et see on lihtsalt mingi tehis keha ja täga vihkavad kuud. Ja see on tegelikult huvitav, kui sa seda teemat natukene võiks niimoodi no, lühidalt siis on ju rääkida, et mis siis toimub täiskuu, miks just täiskuu ajal midagi teha? Täiskuu. Noh, esiteks. Või noh, üldse, mis see kuu on? Kuu on meie emakese maa kaaslane, kes kogu aeg mõjutab meid. Kuu on naisenergia. Tema on printsess. Printsess, kes kõige rohkem tegelikult ju naised elavad ju kuu järgi. Naiste energia on kuu. Ja tänu sellele ka on teie kehas ju toimub midagi, mida alguses tüdrukud ei saa aru, miks. Täiskuu, mis ta meile annab või miks ta nii vajalik on veel? Me ei saa ilma temata. Tänu sellele on ka, tal on nagu öelda, ka loojate vägiseeds, eks ole. Tema hoiab nagu öelda, ta on nii suur asi, mis, noh, ma ei tea, mis ta ka veel öelda, et need kuurituaalid, mis ma siis teen, ongi iga kuu on ju erinev. Eelmine oli lumekuu, nüüd järgmine tuleb ussikuu, siis oli hundikuu, siis tuleb maasikakuu. Et iga täiskuu ma teen siis sellise tänurituaali, kus ma tänan seda eelmist lumekuud ja tänan selle hoituse eest, selle abi eest, mis ta see kuu on annud. Siis kõik need inimesed, kes on minu juures see kuu ütleme käinud, kes on oma abipalve mulle annud hoida, siis täiskuu rituaali aeg on see, kus ma siis nüüd nagu võimendan ja täna on veel seda kuu kuningat. Samas on ka täiskuu aeg, on ka need inimesed, kes on lahkunud sel kuul. Siit ilmast, eks ole, ka nende ära saatmine. Vahest on ka need, ütleme, surma saanud inimesed, kes on kuskil mingisugused mõrvad või mingisugused tapmised on olnud. Pommiplahvatused just eriti, kus on nagu öelda hinged kinni jäänud või hinged on segadusse läinud. Et miks minuga nüüd niimoodi on juhtunud, et need nõnda seal peopessa kokku korjata. Ja siis täis kuu aeg niimoodi näata õue ära saanud. No. Seda on hästi põnev kuulata, kuidas sa räägid siia pikid vahele meile selliseid natukene mingeid, et rituaale sa teed. Et mind hakkas täitsa huvitama, et kas on mingid sellist rituaali, mida iga inimene ise saaks võib-olla see ei pea isegi kuuga olema seotud, aga kodus näiteks teha, et endale näiteks, ma ei tea, head aastat 2023 luua või head õnne või oskad sa midagi välja tuua, midagi sellist lihtsat, et ma ka siin kodus on kohe tead teha. Hästi palju inimesi tulevad minu juurde oma hirmudega. Hirmud ja haigused ja sõltuvused ja kõik siuksed asjad, mida ma siis olen soovitanud. Võtke üks paberileht, kirjutage sinna ülesse. Kõik oma hirmud juba lapses saati, väikses saati, mis sinud on olnud. Sinu üle elamised, sinu haiged saamised, mis on su hingele haiged teinud, eks ole. On ta siis kas või lastaajas näed, poiss lõhkus su nukku ära või sikutas sind juustest, mis on sul siia maani meeles, eks ole. Või on ka sellised füüsilised, et noh, sain tappa kellegi käest või need asjad. Siis paned sinna kirja ka oma egod asjad, oma vihad. Jah, ma olen halvasti teinud, et ma ütlesin sellele inimesele halvasti. Minu
kurjused ja valed otsused, eks ole kõik. Paned need asjad kõik ilusti kirja ära. Ja siis, kas nüüd samal täiskuu päeval või siis üks päev ennem, lähed otsid metsast mõne oja. See oja peaks olema siuke, no ütleme, meetri lai. Lähed matad selle paberi sinna maa sisse ära. Ja kui oled ära matnud, siis võtta sõima ise ennast. Sõima kohe robusti, et kurat, no ma olen ikka loll küll, et näed, ma olen seda hirmu, et ta sees hoid sülita, kurat, sinna löö jalaga see paber sinna maa sisse ära, et mul ei ole seda vaja, miks ma kannan seda hirmu või seda viha endaga kaasas kogu aeg. Nii, ja kui oled siis ennast tühjaks karjunud ja sõimad või mida iganes, siis lähed palja jaluselt ojast läbi. Ja lähed vastu voolu, kõnnid siis nii kaugele, kui saad taha. Nii, et sa enam ei näe seda paika, kus seda matsi. Ja siis kas hüppad üle või tuled üle. Ja hea on, kui sa sinna mitte kunagi enam tagasi lähe. Miks ma lasen seda rituaali teha, on see, et sealt maa seest ei tuleda sul enam mitte kunagi välja. Ta jääb sinna maa sisse, ta mädaneb, kõduneb ära. Siin on mõned soovitavad, et võt, kirjutad paperi peale, paned tulle, mis põletad ära selle oma mure või vaeva või kõik. Tuli ja õhk oma vahel koos see tuh, mis kõik on, see hakkab ju pöörlema. Ja need tuha tükid, see tuleb sulle ikkagi peale. Ka see tule kuumus tuleb sulle peale, eks ole. Ehk jah, sa kirjutad ära, aga tuleb sul ikka tagasi. Osa soovitavad, et viska vette. Vesi on samasugune. Ka vesi on ju siuke, et sa viskad selle paperi sinna vette, aga mida vesi teeb? Aurustub ja tuleb sulle kas siis lume või vihmana ikkagi kunagi peale tagasi. Eks ole? Saad aru. Aga maa seest tuleb enam mitte kunagi vette. Vot sellise nõnda öelda ise enda hirmudest ja kurjusest ja oma egodest lahti saamise selline rituaal või selline töö, nagu ta enne täiskuud soovitaks teha, kes tahab, proovige ära vaadata. No, ta huvitav. Aga mis sa ise oled enda siis teekonnal avastanud või mis, kuidas su maailm on avardunud, kui sina näiteks selle rituaali oled teinud või hakkasid üldse seda oma väge hästi teadlikult aru saama, et sa näedki asju ette ja et mis sa oled, ma ei oskagi küsida, mis ma tahan küsida, ma tahan nii palju asju küsida, nii, et kuidas sa võib-olla selle koha üldse leidsid, kui sa teadlikult oma täitsa väge avastasid, mis mingi sündmus oli ja siis mis see on loonud nagu su ellu, kõik see, mis sa rääksid, et sa oled šamaan on ju, aga mida sa enda kohta oled teada saanud? Võib-olla seda ma tahan küsida. Nii, kas sai natuke selge? Enda kohta, oi tead, need enda kohta avastamised kogu aeg tulevad, iga päev tuleb midagi. Võib-olla, et seda loomist avastad, et siis kui ma hakkasin samaani või ütleme seda hingelist asja uuesti tegema, ma hakkasin maailma uuesti. Kuigi ma kooliaeg ma joonistasin ja tegin, aga võt sellest ajast ma hakkasin uuesti maailma. Ma hakkasin oma unenägusid, oma nägemusi, oma, ütleme, jah, mis mul peas tulid nägemused. Ma hakkasin neid maailma, ma hakkasin linnuseid maailma, ütleme maailmine või siukene ka kotkasule maalimine kõik, et see on nagu loomise, ma suudan midagi luua, midagi teha, midagi siukest, mis nagu öelda, hingele on hea ja rahustav ja mis ma veel olen avastanud. Kärbse seen on väga hea asi. Ärge inimesed karki kärbse seen süüa, see on väga tervislik asi. No, muidugi seda tuleb õigis koguses süüa. Mitte, et ma teen reklaami, aga väikeses koguses, mis on ta mini
minikogused süüa. Ma söön ise ka. Et ärge nüüd mingi metsa on ju siin sügisel või millal need kärbsed tulevad just... sööma, vaid ennem saa teadlikult. No, tuleb ikka kuiva. Jaa, selles suhtes, et kui tahate infot, siis küsige ja õpetan ja räägin, ja kuidas seda süüa. Nii, et ta siin terveldaks, eks ole. Nii on iga asja, aga see tedremarana naps, eks ole, aga see on siuke, et seda võtadki pisikse topsi. Et mis ma veel olen avastanud? Võib-olla ma olen rahulikumaks jäänud. Ma olen rahulikumaks jäänud, et leida nõnda öelda ka ise endale aega. Ja olen õppinud ka ei ütlema. Kogu aeg see jaa ütleme, et jah, tuleb, teeb. Vahepeal tuleb ütelda ei. Ma ei. Et kahjusta nii on. Nüüd veel ütlen siia, et me kuskil 5 minuti pärast juba loosime su raamatu, et näita veel seda aega nii kähku on ju, et kui on huvitavad eestlased, et veel teil on 5 minutit aega kirjutada meile, et kui sul ei ole Evaldi raamatud, kirjuta jah, ma soovin Evaldi raamatud. Pane oma nimi ka ikka. Ja me näeme, tegelikult me näeme, inimesed ongi oma nimega, siin muidugi mõnel on mingi natuke teissugune nimi, aga... Päris nimi. Et see päris nimi. Ja, aga kui sa selle koha avastasid, et sa näedki nagu nüüd selgelt ja sa näedki asju ette, kas oli ka hirmutav sina? Kas sa ütlesid ka, et inimesed vahel kardavad seda, et kuidas sina sellega nagu toime tulid? Ja see oli alguses oli päris siukene, võib-olla natuke hirmutav või niimoodi, et ega ma ise ka ei uskunud, kas see tõesti on nii. Et ka seal tuleproovi saates või on niimoodi, et... Ma võtsin ju ennem ta ka kaarte ja vaatsin, mis on see surnud inimesega kohtumine, eks ole. Ma näen teda, kohtun temaga, mis temaga juhtus, eks ole. Et see oli minu jaoks ka suur avastus, eks ole. Kui ma poleks sinna tuleproovi läinud, ma arvan, et ma oleks paljust ilma jäänud. See õpetas väga palju. Õpetas. Ja õpetas ka seda vastutust oma sõnade eest. See on kogemus ja andis väga palju ausus. Ja, et see oli äge muidugi, et mida sinna kutsuti. Ega ma ise ei taht minna. Aga produtsent ütles, et kui me saame ka ühte inimest aidata, et siis on see saade nagu korda läinud ja jah, ma sain seal aidata inimesi. Et aitäh TV3-le ja aitäh selle klaas käe eest ja aitäh inimestele, kes minu poolt hääletasid. Et ma hoidsin teid ja tookord ma kutsusingi üles, et mina olen teid hoidnud enda oma kätel. Ja et nüüd on teie aeg mind hoida ja nad hoidsid mind ja ma sain selle võidu. Ja, mis ei olnud kerge. Ega seal tuleb proovis kerge ei ole. Seal käib võitus. Kuigi meie lend, nõnda öelda see 18, meil ei olnud võitust. Absoluutselt ei olnud võitust. Pigem oli selline teine teise aitamine ja hoidmine. Ja ma olingi nendele nõnda öelda nagu isad. Aitasin neid ja õpetasin ka, kuidas. Et saite koostööd teha? Jaa, me tegime koostööd. See oli nagu öelda. Ja ka hiljem ka siin, eks ole, selle Kerlisaru Vekeliiga, eks ole, oleme suhelnud ja vahest kui näeme, siis mikka hoiame teine teist. No näha on igal juhul, et sa lähed kordast, meil on päris palju vaatajad, ikka pidevalt üle 50, nii et mul on hästi hea meel, et te siin vaatamise kuulamas. Ma küsin ühes ja veel enne, kui ma lõpetan, et kui sa ikkagi oled, on ju, sa näed asju ette, kas sa kasutad seda hästi palju igapäevaselt ja kas see vahel nagu oled, mis mul pole siin mingit üllatust, ma tean kõike asju ette? Tead, see ongi niimoodi, et ja küll ma näen asju, et
Ja need on tihti peale nagu hoiatusmärgid, eks ole, et midagi võib juhtuda või noh, siin ka selle sõjasuhtes ma nägin juba aasta 2014 seda asja, et seda värki. Et eks ta teeb endale ka muret tekitab lihtsalt. Ja tekitab muret ka siis, kui ma mõne teise inimese kohta mingit asja näen, et ma hakkan noh, natukene muretsema pärast küsinda käest või anna talle mingid hoiatused. Ega see nägemine ka inimesed, kes nad selgelt näevad ka mingid surmased asju ette. See on selline kingitus tegelikult, mis sulle sealt ülevad kuskil kosmoses tuleb siin. Tiigri silm, mis on siin avad. Inimesed peavad olema tänulikud selle eest. Kes päriselt ka näeb. Kui sa näed teise inimese kohta midagi, kas sa alati ütled või on ka mõnikord nii, et sa ei ütle inimesele seda, mida sa näed? Alati ei ütle. Ei. Isegi siin, kui ta vahest mul käib vastuvõtul või asjal, kui ka on mingid haib, ma lihtsalt vihjan, et me võime siit natukene midagi teha. Ma ei ütle talle kohe välja. Sul on see, pigem niimoodi vaikselt, mitte et hirmu ei oleks, ei tohi hirmu sisse sööta. Et see on kõige hullemas. Ja mingid talismane ma ka ei teelega. Ja plaksu ka ei tee. Ja kui inimesed tulevad minu juurde, siis minu põhimõte nagu ongi see, et räägi, mis su mure on, siis me saame murest lahti. Mitte see, et mina hakkan sulle ütlema, et sul on see ja sul on see. Et selline kahepoolne koostöö. Aga ma saan aru, varsti hakkab lõppema, aga ma tahtsin veel rääkida seda, et mul järgmine nädal pühapäeval, 25. on tulemas trummi pühitsemise rituaal. Nõnda, kellel on šamaani trumm, siis ma teen nagu trummi õpetust. Vaatame järgi, kus on trummil pea, kus on jalapool ja et selline trummi pühitsemise tseremoonia saab tulema, kellel on soovi, siis saate Facebookis veel liituda. Ja üks hea uudis on veel. Mai lõpus tuleb šamaani trummi meisterdamistööd kodadega. Šamaani trummi. Et ka sinna on veel 4 kohta mul olemas. See on 3-päevane see tööduba, kus me ise siis teeme selle trummi valmis, mis lõpeb siis kaasa trummi pühitsemisega, kus siis sa oma verega pühitsed selle trummi sisse, et see trumm oleks, et trummi keha on sinu keha ja trummi hing on sinu hing ja et ka trummi vaim oleks sinu vaim. Vot sellised väiksed. Ja see info on ka sul Facebookis. See on Facebookis ole. Ja pärast paneme need lingid siia video juurde, sest see video läheb ka YouTube, me paneme ka sinna need lingid. Aga me võime veel tund aega rääkida. Me võime, jah, aga kuule, üks küsimus on siin. Üks. Kas vastab tõele, et Eesti rahva seas on protsent rahva arvust tulenevalt kõige rohkem teada inimesi? Arvad sellest? Ei ole. Seda ei saa võtta protsent Eesti rahva arvu poolt teadjaid. Pigem on õppijaid. Praegu siin meil Eestis, kes on tõesti teadjamehed, kes on teadjanaised, nõiad, kes teevad nõiarohtusid asju. Võibolla ühe käe peal loen üles. Aga huvi on inimeste suur ja palju. Huvi on. Ja see ongi see, et kes meie esimesed õpetajad olid, oli Aarma, oli Kaika Laine, oli Vigala Sass, nemad olid me 3. No, et nemad olid need esimesed, kes meid nagu üles äratasid. Ja võt, nendele peab tegema suure kummardus, suure aitäh, et nad, ja seda nõja sellist sisemist tunnetust või elu. Loomulikult neid on palju meid, aga me peame hakkama ka õppima neid kasutama. Ja kasutama hakkama ka. Ja kasutama hakkama, just. Mm-hmm. Et seda
noh, ütleme, ma tunnen ka, et ma olen natuke nõid. Ja sa tunned meie ära ka. Tunned nõnda öelda, kes tahab õppida, aga see on õppima peab. No, kõva töö on ees. Kes tahab ikkagi nõiaks saada, siis õppima peab. Nagu iga asjaga siin elus. Nagu iga asjaga, muidugi. Ja rakendama seda, noh, see on ju see koht, et siis seda teisiti peab seda rakendama. Siin on jah, meil paar küsimust veel, aga praegu neid ei küsi, lähevad nii spetsiifiliseks siin, et küsimus Evaldi käest meie lõpuküsimuse. Ja või loosime ennem raamatu välja siis. Okei, loosime. Kas ma ketran ise või? Mul vist on need siin. Palju sul neid on seal? Ei teagi väga palju, nii et sina ütle mulle lihtsalt stopp, ma siin kerin ja siis vaatame, mis mul see ette. Ja paned käima ja. No nii, 1, 2, 3 ja stopp. Nii. Oota, et uuesti ma olin täitsa alguses jõudud, see oli. No nii, ja nüüd läks stopp. Karin Tünts. Soovin raamatut, ütleb Karin. Karin, sina saad selle raamatu. Näed Karin, see raamat tuleb sulle. Pane mulle sinna siis oma posti aadress ka. Kirjuta mulle siis või kirjutavad teile, et võta siis mingi kontakt. Ma küsin ta käest ja siis ja, telefoninumber ja panganumber ja PIN-koodid ja kõik. Isikakord. Ma ei saa siia olla ise, et sa kirjutada rohkem, aga Karin sulle täiega palju õnne. Ja. Palju õnne, Karin. Kuule, Evald, aga tänane hommik on tõesti nii kiiresti läinud ja meil on tegelikult igale külalisele ka selline lõpu küsimus, et millised on sinu igapäevased sellised 1-2 harjumust, mida sa igapäev kindlasti teed, mida sa vahele ei jäta? On sul selliseid? Üks on kindlasti. Hommikuti on see, et ma ütlen päikisele tere. Teen siukse päikise tervituse, kus ma soovin hästi ilusat päeva kõigile nendele oravatele, kes mul siin rõdul käivad ja naabritele, kes seal kõnnivad, et ongi selline see. Ja kui sa oled selle päikese tervituse teinud, siis puudutad korra käega maad. Kui sa teed täna hommikul ise endale päeva ilusaks, paned omal korraks käed ümber hommikul ja kallistad ise ennast ja ütled, et mu keha, mu hingi, mu vaimu armastad siin. Ja siis annad ka teistele seda headus, seda ilusat hommikul, et seda ongi hommikul vaja. Imeline. Aga ega ma muud rituaali siin hommikul kindlasti midagi muud ei tee. No, aga see hommikune tervitus, jah, vaatad õue. Ütled kas või nii sama, et tere hommikust päike. Nii lihtne see on, et teha oma päev ilusaks. Ja aitäh sulle, Evald, selle eest. Aitäh, et sa jagasid oma lugu, et sa jagasid oma mõtteid. Tundub, et me kuulajatele läks väga korda, neile väga kõik meeldis. Et mul on hästi hea meel, et sa tulid jagama ja kes teab, kutsume siin võibolla veel, sest tõesti nii palju just kui on veel rääkida. Mul on väga hea meel, et sa... No jah, oleks küll muidugi rääkida, et me võime ka pika seminari teha siin mitme tunnise kohe. Ja aga me paneme siia kõik siia video juurde need linkid, kus saab sinuga kontakti ühendust ja inimesed saavad siis juba osaleda sinu töötubades ja jututubades ja šamaani rännakutel ja et eks ma vahest teen. Aga mida enda pool siis kõigile soovida, et oleme tublid ja terved. See on väga hea. Aitäh sulle, aitäh kõigile meie kuulajatele. Ilusat hapu hommiku jätku teile. Ja kõik ilusat teile.